Léif Frënn, ech hunn esou vill ze soen a sou wéineg Zäit. Dofir wëll ech einfach op e puer Themen, e puer Akzenter setzen. An ech wëll ufänken, et ass ewell gesot ginn, mam Klima an Naturschutz. A léif Frënn, do wëll ech elo mol einfach eng Kéier den Ist-Zoustand vun der grénger Partei beliichten. Et ass fir déi gréng, en Zitat, eng Prioritéit, dass solle 5.000 Hektar Naturraum, Gréngland fir d'Bebaue fir d'Zoubetonéiere fräi gemaach ginn. 5.000 Hektar, dat ass siwemol déi gesamt Stad Esch. An op där anerer Säit gi Läit schikanéiert a kujenéiert, wa se an der Gréngzong och nëmmen e bestoend Haus och einfach well nëmme flécke wëllen oder eng Maierche bauen oder eng Bréifboîte. An ech sinn es wierklech, an ech soen dat ganz éierlech, mat engem gewësse Frust, mat engem éierleche Frust, ech sinn es midd ze héieren, ech sinn es wierklech midd ze héiere vu Läit, déi sech grad bäi der adr net wëllen informéieren, dass mir dach eng eng Naturschutzpolitik maachen oder dass bei äis d'Naturschutzpolitik oder d'Klimapolitik just an der zweeter Rei steet. Ech kann Iech just soen, Mir wëllen dat doten net, wat déi gréng wëllen. Mir sti fir eng Politik vum Erhale vun eiser Grénglandschaften, a wa mer eis Natur respektéieren, da respektéiere mer och integral de Klima. An elo, de Roy huet mer d'Wierder scho fortgeholl, mee ech soen dat hei eng Kéier an aller Däitlechkeet, Et gëtt zu Lëtzebuerg eng gréng Partei, an dat ass net déi gréng, dat ass d'ADR. Léif Frënn, Gläichheetspolitik gëtt heiansdo gesot, Fraepolitik, wat fir e schrecklecht Wuert! Hu mir an deene leschte Joerzéngten oder Jore schonns eng Kéier esou eng fraeveruechtend Politik gesinn wéi ënnert Gambia ii, a wou d'Regierung hëgeet an u sech genee de Contraire erreecht vun deem, wat se sech virgeholl hunn? Well wat heescht dat dann, Quoten ze schafen. A wat heescht dat dann, hënner ze goen an zu de Fraen ze soen, 't héiert een esou dacks, ech fannen et ganz schrecklech, wenn da Läit beginnen, da gi se bei d'Fraen, se soen, jo, mir soen de Meedercher an de Schoulen, mir soen de Meedercher an de Schoulen an och de Fraen, si si jo awer staark Fraen, déi si staark, déi si staark. Lo stell dech mol eng Kéier vir, ech gi bäi de Chausse Jang Oder bäi de Fernand Kartheiser, da soen ech zum Jang oder zum Fernand, soen ech, Här Fernand, du bass e staarke Mann. Ech wollt der dat soen, du bass e staarke Mann. Ma da géif sech jo jiddwereen denken, dee Lemaire ass nëmme ganz knuspereg an der Bëlz, wann hie sou eppes bréngt. Zu Lëtzebuerg ginn an äiser Kultur keng Fraen diskriminéiert. A wat mir Männer kënnen, dat kënnen d'Frae scho laang. An d'Regierung soll dofir ophalen, esou e mëttelalterlicht Fraebild ze propagéiere, well genee dat erreechen se mat hirer fraeveruechtender Politik. Äis Fraen brauche keng Quoten an äis Frae brauche virun allem keen Eizi Eizi vu Gambia 2. A wenn ech en XX-Chromosom hätt, ech giff mech schumme fir déi Politik. Dir Dammen an Dir Hären, en anert Thema, politesch Kultur. Politesche Stil zu Lëtzebuerg, wéi ass deen dach zréckgaang? Gouf an de rezente Chamberdebatten, wenn een sech déi ugekuckt hutt, gouf do schonns eng Kéier esou vill gelunn an der Vergaangenheet. Ech wëll elo net méi op de Referendum agoen, aner Riedner hunn dat scho gemaach, mee ech wëll lech awer een, wéi d'Éisterräicher soe, Schmankerl zum Beschte ginn, an dat war an enger Debatt, wou de Fernand Kartheiser sech mam Mars Di Bartolomeo gestridden huet, an du seet de Mars Di Bartolomeo seet dann, déi, de Referendum vun der, iwwer d'Verfassung, dat wier jo wierklech eng abenteuerlech Theorie, Zitat, abenteuerlech. Ma do kann ech just soen, wéi wëllen si, wéi wäit wëllen si an hirem politesche Stil dann nach falen? Et kann dach net sinn, datt e Mars Di Bartolomeo, deen 2018 mat senger Partei zesummen d'Wahlverspriechen ausgeschafft huet fir eng fir e Referendum iwwer d'Verfassung, dat elo als abenteuerlech duerstellt. A wat heescht dat iwwerhaapt, politesche Stil? Wéi definéiert ee politesche Stil? Ma op d'Läit lauschteren, Politik maache mat de Läit, fir d'Läit a virun allem net Politik maache fir sech selwer. Léif Frënn, wann ee bedenkt, datt elo schonn zu Lëtzebuerg 130.000 Läit ënnert der Aarmutsgrenz oder un der Aarmutsgrenz liewen, an dann fanne mer eng Regierung, déi eng Politik mécht, déi a sou ville Politikberäicher d'Liewen einfach komplett onnéideg deier mécht, ouni datt et iergendengem eppes déngt, ouni datt et och dem Klima eppes déngt, einfach onnéideg deier mécht, an ech kéint Iech esou vill Beispiller nennen, dann hu mer eng Regierung, déi sech scho laang vun der Liewensrealitéit vun de Läit fortbeweegt huet. A mir hunn als adr ëmmer gesot, mir wëllen de Läit Loft loosse fir ze liewen, well dat si mer hinne schëlleg. Mir hunn also eng, mir hunn eng politesch Kultur zu Lëtzebuerg, wou déi gréng Partei net méi gréng ass, wou d'Sozialisten net méi sozial sinn, wou d'Demokratesch Partei Problemer mam Wuert Demokratie huet a wou d'CSV scho laang net méi csv ass. Mee, léif Frënn, mir hunn eng adr, déi na adr ass. Drin ist, was draufsteht. Thema Asyl a Migratioun. Ech muss ëmmer laachen, wenn ech dobaussen héieren, dann héiert een heiansdo, dat liest een an der Zeitung, steet do, d'ADR steet an der Asyl an an der Migratiounspolitik fir eng, fir eng haart Linn, fir eng streng Linn. Léif Frënn, mir stinn net fir eng haart Linn an der Asylpolitik, mir stinn och net fir eng streng Linn, mir sti fir eng Linn, wou mer einfach emol hënnerginn a soen, ma mir solle mol erëm Gesetzer respektéieren. Mir sti fir eng Linn, datt all déi Flüchtlingen, déi a Konformitéit mat bestoende Gesetzer eis Hëllef brauchen, dës och kréien. Eng generéis Hëllef, eng human Politik. Awer nee, mir wëllen net ganz Länner ausbludde loosse, well se sech bedrunn duerch falsch Virstellungen an ausgebeut duerch illegal Schlepperbanden op de Wee an Europa maachen. Dat misst Der och deem Leschten erliichten. Da kommen ech op d'Thema Sécherheetspolitik. Als Éisleker denkt een sech villäicht, jo, Sécherheet, dat Thema Sécherheet, dat spillt iergewou an de sündegen Ecker vu sündege Stied wéi Esch oder Diddeleng eng Roll. Mee, léif Frënn, och den Éislek ass an de leschte Jore ganz, ganz vill sündeg ginn. Villäicht wësse verschiddener vun iech, datt ech hunn eng Wunneng zu Klierf op der Gare. wou ech ganz bescheide liewen, an do hunn ech da gelies, net méi spéit wéi e Fräiden, dass zu Klierf op der Gare viru menger Hausdier eng Persoun eng aner Persoun mat enger Schosswaff bedrot huet. Ech war et dës Kéier net. Mee ech soen Iech awer dat heiten, ech soen Iech awer dat heiten zum Thema Sécherheetspolitik, Eng offiziell Kommunikatioun vun der Police war, datt Fraen owes net méi alleng sollen op d'Strooss goen. A wéi si mir dann als adr duerch den Dreck gezu gi, wéi se mir lächerlech gemaach ginn, wou mir gesot hunn, ma mir sollen déi Problemer vun de Läit emol eescht huelen. An der Stad Lëtzebuerg hu sech Läit beinee gedinn, fir privat Sécherheetsdéngschter ze organiséieren, well se et soss net packen. An vill Läit fäerten effektiv owes nach raus op d'Strooss ze goen. A bäi aller, bäi allem Iwwerdross, soen ech iech dach, hunn d'Läit es sat, net eescht geholl ginn, net eescht geholl ze ginn a sech och nach vu Gambia musse veraaschen ze loossen. Dat wëll ech an aller Däitlechkeet soen. Wësst Der, déi Regierung hei ass immens gutt, negativ Saachen an positiv ze verdréinen. Beim Referendum hu se da gesot, jo, wësst Der, Léif Läit, mir brauche guer kee Referendum, well mir iwwerhuelen d'Denke fir Iech. Mir maachen dat scho, mir sëtzen äis do zesummen, mir wëllen nëmmen dat Bescht fir Iech. Ma wenn ech elo mol eng Kéier als ADR-Politiker an déi Roll schlüpfen, wou ech d'Saache verdréinen, an dat wäert ech och bei den nächste Gemengewahlen zu Klierf soen, da soen ech, Majo Klierf, ma dat ass wonnerbar, D'Liewensqualitéit zu Klierf ass an d'Luucht gaang. Wann ech elo zu, wann ech elo Droge kafe wëll, da muss ech net méi op Ettelbréck fueren, ma déi kann ech och zu Klierf kafen. Léif Frënn, et zeechent sech e System Gambia of, eng Systematik vum schlechte Stil a vun der Onéierlechkeet. An csv huet dobäi just déi nächst Wahlen am Kapp, wou se dann onbedéngt a mat alle Mëttele mat enger vun de Gambia, enger oder zwou vun de Gambia-Parteien an d'Bett sprange soll. An ech soen Iech eppes ganz éierlech, csv mécht dee System Gambia scho laang mat. Hunn si eet kloert Zeeche gesat, Wéi se woussten, datt Gambia hiert Haaptwahlversprieche brécht, hunn si do e kloert Zeeche gesat. Si hätten sech kënnen drop stierzen. Nee, et huet een näischt héiere vun hinnen. De Léon Gloden huet et esouguer fäerdeg bruecht, si un Onéierlechkeet nach ze iwwerhuelen. Gëtt et eng chrëschtlech-sozial Idee, déi csv nach net iwwer Bord geschmass huet oder zumindest massiv ofgeschwächt huet? Nee. An déi Systematik, Déi geet leider vill méi wäit wéi déi Lëtzebuerger politesch Parteielandschaft. Wa Journalisten keng Geleegenheet ausloossen, fir géint d'ADR ze stänkeren, fir duerno bei d'CSV schaffen ze goen, dann ass do och eng Systematik hannendrun. A wenn een dann a Radioemissiounen héiert, jo mir hunn halt deen adr do, mee mir maachen eis awer scho Gedanken driwwer, wéi mer hinnen méiglechst kucke fir hinnen net ze vill eng grouss Bühn ze bidden, wa mer da sou vill Deputéierten hunn, déi de Sall verloossen, wann iwwer e bestëmmte Presseorgan legiferéiert gëtt, well se do all am Verwaltungsrot sëtzen, jo, dann ass och do eng Systematik erkennbar. An dee System, déi Verflechtung vu Muecht, Politik, Medien, dat Stillréckelen, Lëtzebuerg ass e klengt Land, dat ass e bleiwend Markenzeechen vu Gambia ii. Awer dee System, deen huet e klenge Steen am Schong, an dat ass d'ADR. Hutt Dir Iech och schonn eng Kéier gefrot, firwat dee System Gambia ii an d'politesch Parteien an hiren Argumenter esou onkreativ sinn? Also wa wierklech guer näischt méi geet, da da kromen se an der leschter Këscht hiren ale Frënd aus, den de Begrëff Populismus, well soss wierklech guer näischt méi geet. A mir wëssen aus éischter Hand, och vun de Ministeren, datt se sech opreegen, Merde, déi adr, déi, déi stéiert eis, wat solle mer do maachen, dee Keup an dee Kartheiser, kinnten se net einfach emol roueg sinn? An dobäi muss ech awer ganz kloer soen, datt de Läit dobaussen d'Aen opginn. An ech soen dem System Gambia ii hei an aller Däitlechkeet, Mir wäerten äis als adr nimools ginn, dat unzegräifen, a mir wäerten äis nimools e Maulkuerf opsetze loossen. Léif Frënn, et héiert ee vill vu Richtungskämpf an de Parteien. Ech si ganz frou, datt mer déi net hunn, well et gëtt fir d'ADR eng Richtung, eng eenzeg, no vir, well eppes ass sécher, déi heite Partei, déi hält kee méi op. Ech soen Iech Merci.